Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, saha, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kagak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Ya Allah, semoga bila sama bapaknya kagak kenapa-napa ya Allah. Lah, katanya lu kecelakaan, Ing. Kok lu kagak besut sih? Bila sama bapaknya yang kecelakaan, gua mah kagak. Lah, kok bisa? Kan lu satu mobil. Panjang udah ceritanya. Intinya temenin gua dulu lu di sini. Ntar gua ceritain deh kenapa bisa begini. Jadi begitu, Uk, ceritanya. Wah, kudu kita laporan buru-buru ini, Ing, biar ditangkap polisi. Ntar dulu, Wer. Gue pengen nyari bukti yang lebih akurat biar kita ngelaporinnya enak. Angkat apa, Uk? Berisik banget HP lu. Pasti bininya nelpon. Biasa, namanya juga nganter ngebul alias masih anget. Ngebul sih ngebul, tapi kabarin juga, Uk. Ntar gue lagi misalain. Iya, Ing. Kita ada yang dikata ngajar-ngajarin. Iya, gue angkat. Iya, Neng. Halo, kemana sih? Kok di pos nggak ada? Lagi di rumah sakit ini, nemenin Toing. Bohong, coba video call. Beneran, sumpah dah. Nih, angkat nih, video call. Tuh, lihat tuh. Bener kan? Ya udah, nemenin Toing dulu ya. Ya udah, jangan malam-malam. Awas aja kalau pulang malam. Neng ngajak lonin seminggu. Buset. Iya. Ya udah matiin. Iya, siap, 86. Kira-kira kalau Caca beneran jadi bini gua, bawel kagak ya kayak bini lu? Udah pastilah. Cewek kan baru-baru doang kelihatannya kalem. Kalau udah tahu sifat dan karakter aslinya mah langsung berubah 190 derajat, Wer. Kagak semua, Uk. Tergantung ceweknya bagaimana. Ada yang jor-joran kalau marah, ada juga yang diem kalau marah. Tergantung orangnya dah. Woi, bisa diem kagak lu? Bapak gua lagi sakit nih. Kalau mau berisik, sono ke gedung DPR no. Paham lu? Lu sih, Uk, berisik banget. Lah, gua disalahin. Ing, berarti Bella sama babanya dioperasi dong. Iya, Wer. Ini gua lagi nungguin. Untung lu berdua nyampe. Jadi gua kagak bete dah. Ya ilah, kayak teket cewek lu nih, nempel aja. Tahu, gua juga bingung ini. Lu habis dari mana itu? Buru-buru banget. Habis dari pos gua. Iya, motor lu mana, Li? Ada di rumah gua. Emang apa? Gua pakai, Li, buat nyusul Mang Toing di rumah sakit. Rumah sakit? Mang Toing sakit, Meng? Kecelakaan dia sama Po Bella. Yang bener lu, Meng? Kecelakaan di mana, Mang Toing? Namanya kecelakaan di jalanan lah, masih di kasur. Hidung dempak. Gua serius, Madan. Lah, gua juga serius, Li. Mang Toing kecelakaan di jalanan. Iya, jalanan mana? Gua godot lu. Gua gak tahu, dah. Tapi kalau kata Mang Doer, dia udah dibawa ke rumah sakit Gatot Broto sih. Gatot Subroto kali? Iya, pokoknya Gatot. Buset, jauh amat. Berarti kecelakaannya jauh dia ya? Mana gua tahu. Tanya Mang Toing sono. Deh, cewek lu diem aja, Li. Jangan lemes banget apa, punya mulut. Gua duduk lu hidung lu, biar nampak papak. Loh, sini kalau berani. Gua kagak resep ngedian orang pacaran doang, tapi kagak cipokan. Hihi. Sini mata lu gua cipok. Dah, ada aja iklan botol kecap ya. Permisi Pak Toing, pasien dengan nama Pak Rohili sudah sadar dan memanggil Bapak Toing untuk menemuinya. Oh iya, siap dok. Rohili, siapa Ing? Bapaknya Bella, Uk. Ayo, Wer, Uk, kita ke sono. Maaf Pak, nggak boleh rame-rame. Cukup Pak Toing aja. Oh siap Pak. Ya udah, gua ke dalam dulu ya. Iya Ing. Wer, abis maghrib anterin gua balik, Wer. Lah, pulanglah sendiri. Kan lu yang ikut tanpa gua ajak. Wow. Ya, jadi udah gua acak-acak bibirnya nih. Lu ngamuk ntar kalau gua pulang kemalaman. Lah, urusan lu itu mah. Duh, lu mah begitu sama abang. Udah apa, Wer? Yelah, jauh, Uk. Kalau gua bolak-balik ke sono ke sini. Mesen Grab aja, mesen Grab. Kagak bisa gua mesennya. Kalau bisa ngapain sih gua ngemis banget sama ade sama geledek. Orang kampung. Ayo dah ke depan, kita nyari Grab. Mesen manual aja. Soalnya gue juga gak punya aplikasinya. Ya ilah, bilang aja lu kagak bisa mesennya bibir. Udah ayo anterin gua ke depan. Ribet banget lu, jadi orang. Dah. Ayo. Ing, kamu kagak kenapa-napa nak? Alhamdulillah enggak pak. Gimana kondisi Bella, Ing? Bella masih ditangani dokter pak. Ya ampun, maafin papa ya nak, nggak bisa jagain kamu. Aduh, kepala bapak. Ngapa palanya pak? Kepala bapak masih ada kan? Ada lah pak, kalau nggak ada mana bisa ngomong. Udah bapak jangan banyak ngomong dulu, ntar mulutnya kesleo lagi. Serahin aja semua ke dokter pak. Ing, bapak boleh minta tolong nggak? Soalnya cuma kamu harapan bapak satu-satunya, Ing. Ya ampun, jangan ngomong begitu nggak apa-apa. Bila pasti sembuh pak, jadi masih banyak harapan. Bukan itu maksud bapak. Bapak minta tolong garukin kaki bapak, soalnya gatal banget, Ing. Buset ya, ngomong apa pak dari tadi? Ada lagi nggak pak? Udah Ing, cukup Ing. Makasih ya. Oh iya Ing, ada laporan terkait kecelakaan tersebut nggak dari polisi sekitar? Ada pak, tapi kalau kata polisi sekitar, kejadiannya real kecelakaan lalu lintas, kagak ada tindak kejahatan lain. Tapi kamu percaya nggak kalau itu nyata kecelakaan tunggal? Jujur Toeng kagak percaya pak, soalnya Toeng punya bukti kalau kejadian tersebut sudah direncanain. Bagus feeling kamu Ing, bapak juga punya dugaan yang sama kayak kamu Ing. Udah bapak istirahat aja dulu, pokoknya kalau udah sembuh baru kita bahas semua pak. Iya Ing. Oh iya Ing, boleh minta garukin lagi nggak Ing? Boleh pak. Bukan di situ Ing, tapi ini di selangkangan bapak yang gatel. Buset ya. Ya udah bentar, Toeng ngambil garpu dulu pak, buat garuk. Wah, waduh, jangan Ing, kagak jadi. Gimana Ing kondisinya? Parah wer, tinggal matanya doang kelihatan, badannya habis diperban semua kayak mumi. Buset, kuat juga kaki ya. Berarti Allah masih ngasih kesempatan dia buat ngelihat gua sama anaknya nikah wer. Syukur-syukur bisa ngelihat cucunya sampai gede. Amin. Nah, tapi Belanya gimana? Udah ada info belum dari dokter? Belum wer, tapi kalau kata dokter sih gua disuruh sabar. Lah, kau kemana wer? Pulang dia, takut kagak dikelonin sama bininya seminggu. Iya, dialah. Ya udah, yang penting dia udah nyampetin datang kemari, temenin gua. Iyalah, harus itu mah. Demi temen mah, timbang nyampe nongolin muka, wajib hukumnya. Kagak inget dia sebelum nikah siapa yang nemenin kalau bukan temen. Cuma temen yang mau ngangkatin lemari sama kasur acara lamaran. Elok kuat dia ngangkatin sendiri kalau bukan temen. Lah apa jadi emosi lu? Woi, berisik. Gua bakal pakai impusan lu. Bapak gua lagi sakit, denger kagak lu? Shh, tuh lu sih wer. Maaf Bang, maaf. Permisi, Bapak Toing. Siap Sus. Ada apa ya, Sus? Boleh ikut saya bentar nggak Pak? Kemana Sus? Ke ruang dokter spesialis Pak, untuk penjelasan kondisi Ibu Bella saat ini. Lah emang Bellanya belum sadar Sus? Saat ini kondisi Ibu Bella masih dalam keadaan koma Pak. Tapi Bapak tenang saja, karena kami akan berusaha semaksimal mungkin agar Ibu Bella bisa diselamatkan. Siap, terima kasih Sus. Ya udah, ikut saya bentar ya Pak. Siap Sus, tungguin luar. Iya Ing. Dah, ngapa ya kalau suster cakep-cakep banget? Enak kali ya punya bini suster. Kalau gue sakit tinggal disuntik dah. Abis gue disuntik, giliran gue dah yang nyuntik balik. Kek.